Аԥсуа поет ақәра хьымза Леонти Лабахәуа диит июн мза 7, 1912 шықәсазы Река ақыҭа, Очамчыра араион аҿы. Дҭаркуеит 1938 шықәса ианар мзазы. Февраль 16 рзы Леонти Лабахәуа иқәҵан ашьра. Қырҭтәылатәи ССР аҩныҵҟатәи аусқәа рзы акомиссариат аҿы тройка излаӡбаз ала. Самсон даҳцәызфаз уафеит абгаҩ Иуан Баграт. Уи шыҟалаз усоуп. Леонти дазыразымхеит аԥсуа школқәа ақырҭуа ҵарахьы ирыиагара, аԥсуа алфавит аиҭакра, 1937 шықәсазы алатинтә графика иҳамаз мап ацәкны ақырҭуатәахь ииаргеит иара. Уи алфавит ала анбан шәҟәы анҭыҵ, агәынамӡара имаз имӡеит. Нас иҩит игәырӷьахәӡа иҟаз, аха ишьаарҵәырахаз ажәеинраала «Ақырҭқәа поетцәа шәахь», дагьаԥхьеит Аԥсны имҩаԥысуаз Ҷавҷаваӡе ииубилеитә хәылԥазаҿы. Уи иахырҟьаны имҩаԥысуаз ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аизараҿы ашәҟәыҩҩцәа даара иқәыӡбеит Леонти Лабахәуа. Уи дзыхьчарц иалагаз ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Самсон Ҷанбагьы дрымшаҭеит. Уи ашьҭахь иаразнак ахара идҵан дықәырган Самсон, шықәсык ашьҭахь Леонтигьы наишьҭаргылт. Избанзар, Самсон Аԥсназы даара акрызылшоз уаҩын. Аеҵәа шашеиԥш дазгылан дыҟан ҳлитература қәыԥш Леонтигьы. Еиҿдырԥшуеит аԥсуа литератураҿы ҩыџьа қәра хьымӡақәа, Иуа Коӷониеи Леонти Лабахәуеи. Иуа Коӷониа итәы нас зегьы иаҳдыруоуп, уи гәаҟрала, чмазарала дымҩасит, аха Лабахәуа ҷкәын, уи зегьы дыргәаԥхо, зегь рыла дшаԥшаԥ, амра еиԥш длашу ҳәа акәын ишизырҳәоз, рацәакгьы дахьымӡаӡеит иара аҩра. Убригьы убыс ҿыц аԥшьгаҩны дцәырҵит. Дара аҩыџьагь зыӡбахә бҳәаз, қәралагьы рацәак егьнырымҵеит, қәра хьымӡақәоуп. 23 шықәса, 24 шықәса ари қәроума ашәҟәыҩҩы изыҳәан? Аха иџьоушьартә иҟоуп дара абри ақәра хәыҷ иалагӡан иҟарҵаз, иаҳзынрыжьыз, уи еиҭаҳәашьа амам. Раԥхьа иргылан дара Леонти Лабахәуагьы Иуагьы рҿы избо уиоуп, апоет иара ирҿиамҭақәа, иҟазшьеи илахьынҵеи рныԥшуазароуп. Ицәаҩа, итемперамент, ихәыцшьа, идунеихәаԥшра. Иаҳҳәап, иара даныҟамгьы, иара дшыҟамгьы, идунеихәаԥшра, ицәаҩеи иџьбареи рныԥшуа ианаалалак иажәеинраалақәа, иҩымҭақәа, ахаан азыҳәан ԥсра зқәым акәны абас ҭынханы инхоит. Убыс иагьыҟалеит дара аҩыџьагьы. Усҟантәи аамҭаз Леонти данцәырҵыз, Урыстәыла Асовет ҳәынҭқарраҿгьы аныррақәа аҟан, Маиаковски иныррақәа. Араҟа Леонти иныԥшит ашьҭахь игылаз Алықьса Лашәриа, уи ашьҭахь игылаз ӷәӷәала иныԥшит, ижәдыруеит, аиубилеитә ҳәа иҟоу аҿы. Араҟа Леонти иҿы Тҟәарчал абжьы гәыҩ-ҿыҩшәа акәзаргьы, Маиаковски иныррақәак убоит, аргама иубом, аха хыхь-хыхьла. Аиҿартәышьаҿы, ажәа ашьҭыбжь ҿырԥшраҿы, шәа шәахәаԥш, гәырра гәакь, анирахьтәи агәакь, аҵықь, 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 иҟамкәа ԥашәык дацык агьы ҳәа, ҳабас иааихымсыӷьӡо ицоит абри апоема. Ахы ианалага инаркны акульминациа аҟынӡа иҩеиуеит, аха иааихымсыӷьӡакәа абри ажәа, аԥсуа жәа адинамизм, абри аҩныҵҟа иамаз, аԥсуа жәа иамаз амч, адоуҳа амч цәырҵырц азыҳәан абас еилыхха, иара аформагьы азыԥшаатәын, аформа. Ажәа сҳәацыԥхьаӡа сгәы еиҵасуа, ажәа сҳәацыԥхьаӡа еилашуеит сыхшыҩ. Иҟалом сажәа аанҿасуа, ирацәоуп аҿаҩҳәа изҿасуа. Унеила, сажәа, аҽыҩ. Уажә Баграт Шьынқәбагьы уи аамҭаз, Леонти иаамҭаз, Қьаазым Агәмаа иаамҭаз, Ҵәыџьба иаамҭазоуп данцәырҵыз, аха уи илирикаҿы раԥхьатәи еизгагьы 38 шықәса азыҳәан ауп ианҭыҵыз, раԥхьатәи ашәақәа ҳәа ишәгәалашәоит. Уаҟа иаҳа иҵаулан, иаҳа иҭынчны, ари Леонти истиль, Леуарса Кәыҵниа истиль уиаҟара иубаӡом, избанзар иара иҩныҵҟала, ажәеинраала аҩныҵҟатәи амч ацәыргароуп дзышьҭоу. Иметафора, иепитет, атрадициатә жәеинраала, атрадициатә хәыцшьа, аԥсуа сахьаркыратә хдырра атрадициа аҟынтә даауеит. Леонти, Леуарсараагьы урҭ абри аҿыцрақәа ицәырҵыз рыкәша-мыкәша. Абри уаҳагьы ԥсыхәа амаӡамызт, ари. Ишԥеигәырӷьоз дара гәыкала. Еигәырӷьон, нас дара риаша, дара ркредо ҳәа ззырҳәо, дара рхәыцшьа абри андырԥшит. Уи ҿыцроуп, ҿыцроуп, ҿыцыԥшьгароуп. Избанзар, ани ишьшьылаҳа ицоз ажәеинраала илнаххьаз аӡышьҭра иқәлан акәымкәа, дара ртәык аԥшьыргеит. Иахьагьы имыӡӡакәа инханы иҟоуп, избанзар, аформа формоуп, аха ҵакыла, хшыҩҵакла ианбеио, аформагьы ахшыҩҵакгьы неигәныҩуа. Ишәҟәқәа иҭрыжьырц Руслан Қапба иҭижьыз аҿомагьы, аҿома ижәбахьазар акәхап, епиграфҵас уа иааргоит. Абри иаԥхьо, сҩыза, сықәла, уааҟәымҵӡакәа уаамҭа нықәла, иҳәеит Леонти. Аригьы программак иаҩызоуп. Егьи аиаша ҳәа имоу ажәеинраала шԥаҟоу? Бжьы ҩныҩуамызт, бжьы ҩнаҩуамызт, лампа аарла илашауан, егьи ҳәа ишыҟоу шәымбаӡои? Бжьы ҩныҩуамызт, бжьы ҩнаҩуамызт, слампа аарла илашауан, сыгәҭыхақәа уԥсшьа ҳәа рҳәомызт, схәыцра мшынха еилашуан. Исыцран уи, имцабз қьоуқьадха, сҳәыҵәы-ҳәыҵәуа амца скуан, астол игылаз саԥхьа иқьаадха, уигьы смыхәо схьазкуан. Сҟәардә снықәҵәиит, снаҳәы-ааҳәит, иҵырыҵыруаз сгәаҿы имацәысын, иузгарым ҳәа сыгәнаҳа аҳәеит, аха иаҭакын, мап, уи усым. Нан, бабаҟоу, нан, бҿыха, нан, иухьзеи, нан, аӡыжә, насгьы уақәтәа, нан, ҳҽыхәа, ҳаи, сагандаз, уан анышә. Адәы унықәлап, ԥшак наурсып, ухәыцра ухашҭып сгәаҵаԥха. Уаҩ иҷкәынраз, ааи, абасоуп, нан, уареи амреи шәеицыԥха. Са сыгәҭыха иснаҭом ҭаха, адунеи сзықәу иазҵаауеит. Сгәеилгара уи атах ҳәа иасуеит, сгәы ицҳауеит. Иан лхьаа, иан лыгәҭыха, нан, нан ҳәа уа адиалог бжьеигалоит, иани иареи реигәныҩра бжьеигалоит, нас еиҭах дазыхынҳәуеит дызлалагаз. Ссиршәа иҟаҵоуп, уара усҟантәи аамҭа азыҳәан аԥсуа литература 15-20 шықәса ракәын иара асахьаркыратә литература, профессионалтә литература цәырҵижьҭеи. Шәа шәазхәыц, ихыҵуаз, шәа шәазхәыц, 15-20 шықәса рыла абарҭ аҷкәынцәа Дырмит инаивагылақәаз иарӷьажәҩаны. Абри аамҭа иалагӡаны арахь рлахьынҵа дырцәгьеит, иршьит, иқәырхит, аха идырҵысит абри аԥсуа жәа иҵәахны иамаз асахьаркыратә мчы, адоуҳа мч дырҵысит, аха ишԥадырҵысит? Цәқәырԥа ӷәӷәаны идырҵысит. Атрадициа ду змоу зқьышықәсала иааиуаз алитературақәа иаареикануама уҳәо анӡа ажәа аԥсы харҵеит. Ари абаҩхатәроуп иҟазҵо. Шәхаҟны даажәг 27 шықәса ирҭагылаз арԥыс наӡааӡа, иҩуеит Баграт Шьынқәба, иӡара иҩаҳаҳа, ижәҩахырқәа акыр иаазыԥҽаҽаны, имахашьаха ирыланы, еиҳарак инап дуқәа, инацәкьарақәа кахәхәа-кахәхәа, илахь ҟьаҟьа макьана иқәхәмаруан аҿаратә шәахәа, ибла ҭбаақәа асаби иблақәа реиԥш иразын, аха абарбарҩцәеи ачаугьцәеи амшгәыҩцәеи илаԥш ишааҵашәаз еиԥш, илаԥш џьбарахон, ачҳара уадаҩхон. Ажәеинраала данаԥхьоз, исахьагь аҽеиҭанакуан, иоуразоуроу иҽеиҭон дзыԥхьараны иҟаз аҵакы, ибжьы гәылшәон. Далгаанӡа улымҳа кыҵан, уизымӡырҩыр ԥсыхәа умамкәа уаақәирхон. Дырмит иаҳа дзықәгәыӷуаз Ҷанба, Лабахәуа ивыршьааит. Цәгьацәԥхамшьарыла, акгьы ыҟаӡамкәа, еиҵаҟәаҟәаны, еиқәырҽаҽаны аусқәа иааргәыдҵаны иршьит, Дырмит ила ҭраа дызхәаԥшуаз ҳаԥхьаҟатәи ҳаԥсуа культура аԥеиԥш, ҳлитература аԥеиԥш здибалоз ауаа ршьит, уи игәы канажьт. Аха игәы канажьт аамҭала, аха нас даангылама уи азыҳәан, Дырмит иҵегь, иҵегь, иҵегь ԥхьаҟа ишьҭыхуа абранӡа иааигеит. Аха Леонти Лабахәуа изыҳәан иара Леонти Лабахәуа ихаҭагьы Дырмит ишҟа имоу бгәаламшәо, Дырмит, ҳара амра ҳақәыҷҷо ҳаицәажәап. Шьоукы изгәамԥхаз ҟалеит ҳәа, уи ҳара шьақәыргыланы иҳамамзаргьы, Дырмит дуӡӡа дҳаицлабып ҳәа шԥеиаиҳәеи ҳәа. Ус, алитературатә еимакеиҿакқәа, хәыҷык агәынамӡарақәа, агәыҩ-ҿыҩрақәа иаҟаз џьара ианыԥшзар акәхап, аха ҳкаламқәа рашьқәоушәа иқәҳҵап, иқәҵан ҳаицлабып ҳәа абас. Ахәхәаҳәа иасуеит аԥша иԥхаӡа, Аԥсны ашәабжь гоижьҭеи кыр ааҵуеит, ишәышәуа иаҿыҩуеит иахьа аԥхьарца, ҳгәахьы ихааны икәараҵоит. Иҟан анкьа аамҭак, уи азы ажәақәа ҩбаҟа. Иҟәиҵӡа иӡырҩуан ашьхақәа, рылахь еиқәҵаны иџьабон. Агенерал имагә ашьхәақәа, Аԥсназы есымша ичаԥон. Абри аӡырҩра иалыҩуа аҵәаабжь, иқыџьқыџьуа ашьхарԥ дуқәа, ахақәиҭра ҳәа игылан амцаԥшь, аха еихсыӷьуан ашә аатымкәа, Аԥсынра аԥсыуада иашьҭан усла, моу рымамызт, иҳақәкны ихыслар, ицырцыруа рыԥсақәа ҵәрыԥса, ҳгәы иалан Николаи Ир рыԥса, иҵәыуон аԥхьарца ашьшьыҳәа. Иара убас дыҟан, абас дшаҵәы-шаҵәуа џьара дакӡомызт, игәыжәлагьы цәгьан, аиаша бнахәахәа давагылаӡомызт. Убри аҟынтәи Ҷанбеи Гәлиеи иара, сгәы иаанагоит, даара пату рықәиҵон ҳәа, избанзар ус рзиҳәеит, Ҷанбеи Гәлиеи гхак соургьы саҭашәымҵан ҳәа, урҭ дара ирхылаԥшуан. Аха арҭ аҵәылаҵацәа ус идырҳауҳауит. Апоетцәа шәахь ҳәагьы имоуп, ибгәалашәозар. Уаҟагьы иҳәоит, шәааи, нас, иаҳа зкалам ԥынҵа ҵару, иаҳа ҳаицлабып, уи иара абри иҟаиҵақәаз, уигьы дызхыршьааз, ақырҭқәа, Қырҭтәыла аганахьала ақырҭқәа иаҳа илаирҟәызшәа, илаимырҟәӡеит уи, уи зегь хәыцын. Акы џьара акы ихьырҳәар акәмыз, акы ихьындырҳалар рҭахын азыҳәан амни рыԥшааит. Иара ашаеҵәаԥшь длаша-лашо дыҟан, аԥсуара акы дахәар ҳәа ишәеит. Дахәар ҳәа ишәеит. Имҩа рҿаҟәеит. Имҩа рҿаҟәеит, избанзар ари Леонти дгылар, Самсон дгылар, иахьатәи ҳапроблемақәагьы иаҳа имаҷхар ҟаларын, дара убыс еиԥш иҟоу ҳкорифеицәа ирадрааӡазҭгьы. Самсон Ромен Ролан диԥылон, Горки иареи лассы-лассы еибабон, Леонти иакәзаргьы убыс наҟ алитературатә дунеи ду ахь дцәырҵыр ҟалон, арҭ даараӡа ари ҳаӷацәа, Сталини Бериеи раамҭазтәи ҳаӷацәа, арҭ рыҿаҟәара иашьҭалт, аԥсуа интеллигенциа рымҩа аҿаҟәара иашьҭалт. Избанзар, аинтеллигенциа ирызҳар, игылар, Аԥсынра еиҵыҵуан, Аԥсынра иазҳауан. Уи Ҷанба Лакоба дихырҟьаны, насгьы даара ҵара ду змаз аԥсуара ӷәӷәала иашьҭаз иакәын, усгьы дықәыргон иара, аха ари Леонти ҽыҵгас дҟарҵеит. Уи уа даара аус бааԥсы рҵысны иҟан, дара-дара еиҽдырччон, егьиуан, уажә ирбазма НКВД аҟаҵашьа усқәа. Ҵаҟа-ҵаҟала иҟаҵаны, нас дара акрырбазшәа, акраҳазшәа ҟаҵаны дыҩны ган дыргон, лышьҭа-ҳәашьҭа дыҟаӡамкәа ауаҩы, дыҟаӡамкәа, ихабар аҟаӡамкәа ддырӡуан. Нас иара абни ақырҭуа поетцәа рахь ҳәа ҳаналацәажәо, еиҭазыхынҳәыр сҭахуп. Дара ани изхәыцыз ирхәыцит, аха ани ақырҭқәа рахь негативк ыҟоушәа. Аха егьыс Қарҭ ианца, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ахьнеиз Қарҭ. Уаҟа ишԥаҟалеи, уаҟа зегьы ирдыруеит, Мушьни Лашәриа сиацәажәон убыс сызҵаахьоу. Адекада аан данықәгыла, Леонти Тҟәарчал абжьы даԥхьеит. Тҟәарчал абжьы данаԥхьа, еилагеит дара ақырҭуа шәҟәыҩҩцәа, апоетцәа. Ҩынтә дадрыԥхьеит, иҳәеит Мушьни. Ҩынтә. Ԥсышәалоуп дшаԥхьоз, Қарҭ дцаны. Аха ибаҩхатәра убриаҟара арезонанс аман, амч аман, ҽазнык уаԥхь ҳәа иарҳәо аҟынӡа абаҩхатәра излаҿагылоз ара ирбеит, ԥсышәала шакәызгьы, убыс дыҟан иара. Леонти иԥсы анҭаз иҩымҭақәа хаз шәҟәны иҭымҵыцызт. 1935 шықәсазы иҭыҵит аҿар рҩымҭақәа реизга раԥхьатәи ашьаҿақәа. Уи аизга ианылеит Леонти Лабахәуа иажәеинраалақәеи ипоемақәеи. Убра ианылаз аҩымҭақәа роуп Леонти поетк иаҳасабала ҳмилаҭ литератураҿы деиқәзырхаз, иҩуеит акритик Руслан Қапба. Даара дыҭҵааны, инысымҩа ҳзышьақәзыргылаз Руслан Қапба инаиваргыланы, ашәҟәыҩҩцәа рацәаҩны изхьаԥшуан. Алықьса Џьонуа, Шьалуа Инал-иԥа, Гьаргь Гәыблиа, Мушьни Лашәриа уҳәа иҵегьы. Урҭ инарыцлеит Леонти иашьа иԥа Михаил Лабахәуа иҭижьыз ашәҟәы «Апоет диюеит, аха дыԥсӡом». Уи дзыхдырҟьаз аҭоурыхтә шәҟәқәа ԥшааны, шьаҿа-шьаҿала иаҳзеиҭеиҳәеит Леонти дзықәшәаз, Руслан Қапба иҩуеит. Ицәаҩа дрыгәалашәоит еиҳарак иҩызцәа, уи зынӡа иҟәымшәышәмызт, иахьаҭахыз иџьбаран, ахаҵареи агәаӷьреи алан. Иван Папасқьыр иҩуан: уи зышьҭыбжь узымҵәахуаз поет иашан, ҳлитература ҭигараны дыҟан. Самсон Ҷанба: апоет қәыԥш Лабахәуа зегьы дызларылукаауа, ибеиоу жәлар рбызшәа даара дақәшәан ихы иахьаирхәо ауп. Кьыршьал Чачхалиа: шьхатәылан исаҳауаз Леонти ицәаҳәа ссирқәа аҩра саладыргеит. Урҭ иажәеинраалақәа Аԥснытәи ашьха аԥсабара шьарда исахьаркны ирыхцәажәон. Леонти шьхатәылагьы гатәылагьы иухашҭуа уаҩымызт. Дырмит Гәлиа: сара еснагь абри сизхәыцуеит, избан акәзар, дарбанзаалак егьырҭ зегьы ҳаасҭа иара илан, иара еилеигӡон алитература абзиабареи аграждантә темперамент дуи, иуаажәлари ихатә литературеи рыбзиабара дуӡӡа. Нас иаҳҳәап, асатира. Асатира аԥсуа литератураҿ, аԥсуа поезиаҿ асатира амч ӷәӷәоуп. Асатира аурыс литератураҿгьы иҟоуп, анахьгьы иҟоуп, егьырҭ амилаҭ литература, аха ҳа ҳҿы апрофессионалтә сатиратә жанр ахы ахьакыз, Мушьни Аҳашбагьы ассирқәа имоуп, ибгәалашәоит, «Ҳаи, дад, аписар» ыҟоуп, егьи имақәоуп, аха уи апрозаҿ. Апоезиаҿ, са сгәанала, уи акритикцәагьы иазгәарҭахьеит, Леонти Лабахәуа иалагозар ҟалап еиҳарак асатиратә мчы ахырхарҭа. Кьыршьалгьы уи дихәаԥшқәеит. Кьыршьали иареи еиҩызцәан, еизгәакьан, ажәеинраалақәагьы рыбжьысхьан. Кьыршьал ирҿиара ианыҩуеит Леонти ипафос, Леонти истиль. Нас иаҳҳәап, «Ацәышлардыгә» ҳәа имоу аӡбахә ҳҳәозар, апоема «Ацәышлардыгә» ҳәа Леонти, уи шԥаҟаҵо? Уажә иахьатәи аамҭала уахәаԥшуазар, хәыҷык ани атемагьы шыҟоу алагьы аамҭа цазшәа убоит, аха ажәеинраала иҿартәышьа, апоема злеибарку, арифмақәа шԥаҟаҵо, иҭыҵҟьаан ихысуа, ахҭа иҭазыршәуа арифмақәа, арифмагь баша-маша уџьаҳшьоит, арифма иазкны Жирмунски иоума, аурыс ҵарауаа дуқәа арифма иазку хазы аусумҭа монографиақәа рымоуп, аурыс рифма иазку. Ҳара макьана аԥсуа рифма, аритм атәы ҳҳәоит, егьиуеит, арифма иазку ҳамаӡам, арифмагьы абызшәа зырҿио маҭәахәны иҟоуп. Убыс Леонти ирифмақәа ирызкны мацара иуаҩыртә иҟоуп аусумҭа, ирифмақәа. Гәаламшәо, агенерал имагәа ашьхәақәа ҳәа, Аԥсны азы ичаԥон, ашьхақәа ҳәа, ари ҳаԥсуа шьхақәа уа иадкыланы, абас ала иаҟан, иара ани «Тҟәарчал абжьаҿы» арифмақәеи аритмқәеи абас рҽеиҭныԥсахло ицоит, абри қәыԥсычҳарак еиԥш, абас ала ишьақәыргылоуп. Егьи «Мазлоу зегьы злоу» ҳәа иҟоу. Ҿырҳәала ирымдыруеи, уажә Тҟәарчалаа уразҵаар, Аҟәагьы ақыҭақәа рҿгьы «Мазлоу зегьы злоу» ҿырҳәала, зегьыҵәҟьа шеибаку ирзымдыруазаргьы, аиҳараӡак ҿырҳәала ирҳәоит. Иҟазҵеи уи? Избанзар, ана Мазлоу, ара Мазлоу, дыҟаӡамхеит зегьы злоу егьи ҳәа. Сеиқәа усыз иҟәыҷыр, нас изсыхьӡуи сара Кәыҷыр егьи ҳәа. Ари ажәа рхәмарра апоезиатә культура ашҟа икылнагеит нас. Нас иҵегь аҽараӡеит аԥсуа поезиаҿ, уи алоуп излалагаз. Аха иара уигьы ажәлар ирзааигәоуп. Ажәлар уи алаф, уи асамарҟәыл, уи акаламбур ҳәа изышьҭоу, уи урҭ арифмақәа, урҭ ашьҭыбжь ҿырԥшрақәа, нас амахәҭа ҿыцқәа алнагеит ус еиԥш иҟоу апоезиа. Убри аҟынтә, уажә «Мазлоу зегьы злоу» зҳәо, уи иаԥхьо, иахьатәи аамҭа рацәак ишаҵанамкуа идыруеит, аха игәхьааганы даԥхьоит. Изыгәхьааигои, избанзар, убра иааԥшит аԥсуа жәа ашьҭыбжь ҿырԥшрақәа рыла ишбеиоу, аԥсуа бызшәа хьанҭоуп ҳҳәахуеит ҳара уажәы, аҵара цәгьоуп ҳамҳәо уажәы, аҵара цәгьахаӡом убри, убарҭ ҳаклассикцәа иаԥырҵаз, аҩымҭа ссирқәа аԥсы рхаҵаны ахәыҷқәа ирызнаагалар, ҳахаҵгылар, ҳбызшәа ҳахӡыӡаар, ныхак еиԥш ҳахәаԥшыр, акымзарак ахьӡуам бызшәаха ҳара ирмариатәуп, Сингапуртәи аметод ахь ала зегьы ираҳартә ирмарианы иҟаҵо, абызшәа урмариар ҟалоит ус џьара ҽа ҟазшьак ала, аха иара абызшәа ашьақәгылашьа злаурмариои? Насгьы убри ҳара акыр иаҳԥырхагама, убри ашколқәа, аԥсуа школ иалгаз, алагамҭатә школ иалгаз ҳакәӡами иахьа аԥсышәала ицәажәо? Кыр иаҳԥырхагахама, ихьанҭоуп ҳәа џьаракыр иаҳныԥшыма ҳаклассикцәа рҩымҭақәа, абызшәа ҷҷаҳәа иаҳнарҳәоит. Акыр шықәса Леонти иажәеинраалақәа рцәаҳәа ԥсахны, аредактор иаҳа ииашоуп ҳәа игәы ишаанагоз иҭижьуан, аха Баграт аханатә автор ишиҩыз ишьақәиргылеит ақырҭуа поетцәа шәахь апоет иқәгаразы ҿарԥас иҟарҵоз. Ақырҭқәа рпоетцәа ҳшәеисуеит, иаҳҭахуп аԥхьахә агара, ма егьырҭ ацәаҳәақәа, иаҳмырԥхашьап ҳзааӡаз Аԥсынра, абарҭ ажәақәа роуп дзыхдырҟьаӡаз Леонти. Издыруеит, иахьа ма уаҵәы, ма сара, ма уара, ма егьи, еиҳа зымч ҭоу ҳуаӡәы, измоу аталанти агәи. Иҩуеит апоема ахаҵашәа, ԥсра зқәым амра ԥхонаҵы. Уи зыҩуа издыруада ааҵрахьшәа дхәыцуа дтәазар хланҵы? Ҳтәыла аханқәа ачаԥоит, аӡ дуқәа рышьҭра иҭнацоит, иаԥсоу афырхацәа арҽырбоит, ишәаҳауоу хамышҭыхә ҟанаҵоит. Аҭра иҭагылом сгәы исуа, даара ихьанҭоуп аҳәара, ақырҭуа рпоетцәа ҳшәеисуеит, иаҳҭахуп аԥхьахә агара. Ишәаҳауома, шәабаҟоу, сҩызцәа, ԥхашьароуп ахьымӡӷ агара. Ажәла шьанҵа иҩышәҵәа, ҳаԥсахап ҳзааӡо Аԥсынра. Шаҟа дыгәнаҳахеи иара Леонти. Абраҟа атеатр аҿы ианрықәыӡбоз Самсон Ҷанбеи иареи сареи ишеилыскааз ала, иара иҩымҭақәа егьсрыԥхьеит, Михаил Лабахәуа иашьа-иԥа, егьырҭгьы сыԥшааит, иҿамгылаз ҩыџьа заҵәык роуп. Баграт Шьынқәба, иара дқәыԥшӡан усҟан, нас Ӡаӡ Дарсалиа. Абри аԥсуаа 37-тәи ашықәсқәа ирылаҵаз арепрессиақәа раамҭа иҟалаз, ақәыӡбарахь ахы урхар, ауаа ҳажәлар уаԥсҵәык иҟоу еиҿанаргылоит, егьоит ҳәа ҟәышрыла иазнеит, зусҭзаалак иара Владиславгьы аибашьраантәи ахҭысқәагьы цәырҵқәеит, аха уи ҳаҟәыҵроуп иҳәеит, избанзар ҳара ҳаилнахуеит иҳәан, егьин иаҳҳәеит акәымзар, ишԥаҟамыз уи, дара абри НКВД асистема, убри усҟан иҟаз атоталитартә режим, иара еиҿнакаауан, дара-дара еиҿаргыланы, ашәҟәыҩҩы ашәҟәыҩҩы диҿадыргылон, асахьаҭыхҩы асахьаҭыхҩы диҿаргылан, дара рус ду ала ҟарҵон, рус еиқәаҵәала ҟарҵон аҟынтәи, уажә иахьа усҟан изҳәаз, иҟазҵаз, иаҿамгылаз, урҭ ахаҵара аадырԥшит, агәаӷьра аадырԥшит, уигьы мариаӡамызт, аха абри абранӡа схы шԥаласырҟәуеи ҳәа, чарҳәара шԥеизызуеи ҳәа рыҽныркылеит. Аха уигь ыҟоуп, егьигь ыҟоуп, уи зегьы ҳара ҳҭоурыхоуп, ацәгьагьы абзиагь ҳа иаҳтәуп, аха ахәшьарақәа аҭалатәуп. Аԥхьарца иашьҭуаз абжьыҳәа, изаҳалак ииашаны дшьабон. Аԥхьарца иашьҭуаз абжьыҳәа, ишәышәуа иаҳәоит аԥхьарца. Ишыҟаз анкьа хамышҭыхә, ирҳәоит убас шәынхаӡа, аха еилалеит аҳәаҭых, ижжаӡа игылеит мцаҵас џьашьатәык, аха икаамеҭха иасит анаатә. Аџьажәлар рыбжьы дыргеит октиабр абжьала, раԥхьа дгылеит Лакоба Нестор, ҳбираҟ ҟаԥшь ҳаракхеит иҟаԥшьны шьала. Еизҳауеит Аԥсны игәырӷьаҵәа, абаҳчеи ашәҭқәеи ртәыла, иҳаҳауеит иссирха, агәырхаа ажәа, иахьа ҳцәажәоит ҽыртәыла. Баграт Шьынқәба зыхьӡ иҳәо итетрадқәа хԥа ибжьаӡит рҳәеит, ажәабжьқәагьы иҩуан рҳәоит иара. Усҟан дзыԥхьоз алирикақәа иахьа акагь нымхаӡеит ҳәа Баграт ихаҭа иҳәоит. Ус анакәха, зынӡа имаҷӡоуп инхаз. Маҷуп, имоуа, Борис Гәыргәлиа иԥсаҭа бзиахааит, еиҭеигаз ауп амни Пушкин изку ажәеинраала Леонти итәы, Борис ақырҭшәа аҟынтә иахьыркьыԥхьхьаз ԥшааны, аԥсшәахь еиҭаган, зегь акоуп, изакәу еилаҳкаартә иҟаиҵеит. Умгылан ус, унапқәа угәыҵаԥсан, егьи ҳәа ишыҟоу бымдыруеи Пушкин изыҳәан. Баграт Шьынқәба игәникылеит, егьи. Насгьы иахьхдыркәшогьы, ус угәы кажьны умгылан, уара уҳаракуп, егьи ҳәа убрахь ахы рханы, ани Пушкин ишьра ишыҟалаз, егьи, аха иара иџьоушьаша Маиаковски диҿыԥшуан Леонти Лабахәуа, аха ҩныҵҟала, естетикала Пушкин дизааигәан, избанзар, иара Маиаковски ихаҭагьы Пушкин ида ԥсҭазаара имаӡамызт. Пушкин, зегьы-зегь Пушкин инаиԥырҵны инаскьон хәыҷык, аха нас еиҭа Пушкин аҿы иаанагон. Еиҭах Пушкин ишҟа ихнымҳәыз урыс поет дук дыҟоу аҟынтәи Леонтигьы ани Пушкин ишҟа ахынҳәра, егьи Пушкин ида ԥсыхәа шыҟам ауп ианыԥшуаз иажәеинраала, ахаҭа-ԥсаҭа ҳамазҭгьы, уи даараӡа акыр иаԥсан, аха аиҭагоуп ҳара ҳазхаанхаз. Ажәакала, ари аурыс ажәа схы иасырхәоит, аха ареформаторцәа дыруаӡәкхеит. Аԥсуа поезиа ареформаторцәа 30-тәиқәа рынҵәамҭаз, 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ашаеҵә еиԥш игылаз, абас даарылыҷҷаауа дҟалеит. Иадраӡазҭгьы, сгәанала, иҵегь аџьашьахәрақәа цәыригаран дыҟан аԥсуа поезиаҿы, уи иҩымҭақәа ара мацара акәымкәа, Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруа иҟалон. Нас иара иеиԥш убыс Эдуардас Межелаитис, Егишье Чаренца, аерман поет, убырҭгьы Маиаковски иҿыԥшрақәа рныԥшит имаҷҩымкәа шәаҩыла, нас Рождественски Роберт дцәырҵит, нас Евтушенко дцәырҵит. Абарҭ убысҟантәи ахыԥша иҵысыз, арахь Алықьса Лашәриа аџьашьахәы ҟаиҵеит, уи ишьҭа ихылақәаз иҵегь изныԥшқәаз ауп, Платон Бебиа иҿы џьара иубоит уи ахылҟьаҿылҟьақәа, Борис Гәыргәлиа иҿы иубоит, ажәакала, ари атрадициа ӷәӷәан, ари атрадициа амч аман абри ажәа ҳшашьцылахьоу, литературатә трафаретка ҳасабала акәымкәа, даҽакала аҳәашьа, даҽакала ацәыргара, аха убри аамҭаз аамҭа ҿыц азышәаҳәара. Унаԥшы абнахь, иубоума, сҩыза, ашьха еибаркыра џьара-џьара, зынӡа иҳаракӡаны, ишеидҽырбало аԥсҭҳәа рхагыла, имҵысӡо ишгылоу ишанханы? Урҭ рыцәқәа иақәԥхоит амра, раԥхьаӡа амра рҿаԥхоит, дара цырцыруеит. Уеизгьы-уеизгьы дыҟаӡам аԥсуа шәҟәыҩҩык абри ицәыҵаҵәахны, абас ицәырганы ирымкьыԥхьуаз аамҭа даҿагыланы, аҳәынҭқарра даҿагыланы, асистема даҿагыланы уҩыза аԥсуаа ҳҿы иҟаӡам. Сара сашьҭан зны, зехьынџьара иҟан, ицәыҵагәан, астатиақәа рыҩуан, аха абри оумашәагьы избеит, нас ҳара есымша милаҭ хдырра ҳаман, ес 10 шықәса ҳақәгылон, абри оумашәа избан, зны сазҵааит, изҳамами абас аҳәынҭқарра иаҿагылоу, абри асистема иаҿагылоу, иаҳгәамԥхоз ауаа аныршьлак егьзырымҩуаз ҳәа. Зны Алықьса Гогәуа сизҵаан, ус сиҳәеит, избан акәзар, ҳара ҳҟны ицәырган иаҳҳәар ҳалшон, иаҳкьыԥхьыр, иҳәеит убри. Иаҳа ҳара ҳҿы ажәа хақәиҭра аман, иҳәеит. Ус уҳәаргьы, ибҳәаз атема даара иӷәӷәоуп, аха иаҳҳәап, Дырмит Гәлиа аменьшевикцәа рхаан абра аиҿыхара бааԥс анаҟаз, ашәышықәса алагамҭазгьы, усҟан абри агазеҭ Аԥсны ҳәа иҭижьыз уи џьашьахәшәа иоуп, иара ҭыжьшьас иамаз, ара ашьаарҵәыра ҟаҵаны, атеррор ҟаҵаны иаҳҿагылан дара ақырҭқәа. Аха дара рхаангьы аҭыжьра дақәшәан, абри ахәҩык, афҩык ааидкыланы. Уаҟа анс акә, арс акә, еиҭарсны акәзаргьы, зегь акоуп, абри асистема бааԥс иҟаз, аԥсуаа ирҿагылоз асистема аҿагылара аҟан, ҳәарас иаҭахузеи. Уи 80 инацны номер ҭыҵит, Уасил Аҩӡба ишәҟәаҿы иарбоуп урҭ. Убырҭ убраҟа иҟоуп, зегь акоуп, агәынамӡа, аимак-аиҿакқәагь цоит, ибгәалашәо сыздырам. Нас аԥсуа жәлар рсовет ҳәа иҟаз, уа Самсон Ҷанба ихала данықәхоз аан, ихала ҳәамҭак ҟаҵаны убри ала апротест анааиҵоз уаҩ данидымгылалак. Зегь акоуп, аиҿыхара цон, уа Миха Лакрба итәқәа, уа ҽаӡәы итәқәа, абни агазеҭ Аԥсны аҿы иубоит, ус зегьы қәшьшьы ишымцоз апублицистикала иаадырԥшуан. Публицистикала иаадырԥшуан агәынамӡарақәа ирымаз амилаҭтә идеиа ахьчара азыҳәан, аха ҳара ҳлитература, ҳбызшәа, ҳҭоурых, ацәырҵшьақәа шаҟаз ала, уигьы џьоушьартә иаҟан, избанзар, шәԥхьан ишысҳәаз еиԥш, шәышықәсала аҭоурых змоу, аҩыра змоу, даараӡа аџьамыӷәа бааԥс иалганы иаазгаз алитература иааикануа, иааицлабуа аҟынӡа ишьҭыҵит, сгәанала, абри адоуҳатә гәаҳәара уҳәар ҟалозар, адоуҳатә ҿажәкра бааԥс иҟаз ауп идзырҟаҵаз убри. Анцәа иџьшьаны, ушьҭа иҳаут ҳлитература, Анцәа иџьшьаны ҳкультура, ҳтеатр ҳәа абрахь рхы дырхеит, уи зегьы-зегьы Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа ифеномен, иара ихаҭара акәша-мыкәша иургылароуп. Иахьа џьоукы ус рҳәоит, Дырмит иоума, ани иоума, егьиоума ҳәа. Уара уи ҳа ҳазацәыԥхашьари ишыҟоу ҳҳәарами, Дырмит икәша-мыкәша акәын. Аиҭагаҩцәа ргәыԥгьы Дырмит икәша-мыкәша акәын. Гәаламшәо, ақьырсиантә литература иҭазгоз Дмитри Тлаԥс-иԥа Маан иоума, Гегиа иоума, Ԥилиа иоума, убарҭ иаҟақәаз зегьы-зегьы абри Дырмит ихшыҩ, идырра, ихаҭара, имҽхак акәша-мыкәша иҿион. Ус ауп егьырҭ амилаҭқәа рҿгьы аӡә дгылоит, аӡәы, иӷәӷәаӡоу аӡәы. Нас икәша-мыкәша егьырҭ наҟ-ааҟ иааивагылоит, ус иоуп. Қьаазым Агәмааи Баграт Шьынқәбеи Леонти иҩызцәа бзиақәан. Ақыҭахьтә Аҟәа дшааилак, Леонти Лабахәуа Баграт Шьынқәба иахь аҭел дасуан. Ҳахьеиқәшәац ҳаиқәшәап, иҳәон Леонти. Уи амшын ахықәан аԥсуа институт аҿаԥхьа ҩ-евкалипт дуқәак ахьгылоу акәын. Саннеилак уи аҵла ибӷа аҵашәа дышгылоу збон, иҩуан Баграт. Абарҭ каҳар ҳабеиқәшәари, Қьышьуард дыхәмаруан. Леонти Қьышьуард ҳәа иарҳәон аҩны. Умшәан, ҩыџьа гәык ала бзиа еицырбоз аҵла каҳаӡом, иҳәон Леонти. Урҭ аевкалиптқәа хьҭа бааԥсык ҟалан рымахәқәа рҩеит, аха ршьапқәа иахьагьы уа игылоуп. Леонти иҩымҭақәагьы ибзоу махәҭақәаны аԥсуа литература аҵла џьара-џьара иалагылоуп, абас иҩуеит Баграт. Изыхҟьа иарбан мчу уара идыр, иҩуеит Михаил Лабахәуа, апоет иашьа иԥа 65 шықәса рышьҭахь, абарҭ аевкалипт ҵлақәа рышәшьыра ахьынаӡо анышә дамардеит урҭ аиҩызцәа руаӡәк Баграт Шьынқәба.